Ay kayo agrukbab tayo, pada-pada tayo nga anak. Agkakabsa tayo, agkanta tayo idiri, imbag kenayati apo tayo. Agkakabsa tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti nasanto na sakramento, iso ti mangmangted ti bilag, iso ti mangmangted ti biag kada tayo. Agkamatalag tayo ken kuana ni Apo Jesus iti nasanto na sakramento. Dawaten tayo ti panang pasanto na, ti tarigagay, ti panunot, ti puso, ken ti panagtrabaho tayo. Tapno nga maikarita ang makiranod iti dahito na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo itibiyag nga agnanayon. Amen. Pumararag tayo. Man nakabalin kat agnanayon a Diyos, babaan ti papatay ken panagungar ti anak mo, imbuangay mo ti baro atulag, apakaikapiyaan ti tao ken ka. Tignayam kad dagiti nakemi, tapno agbiag kami kas mayan nurot iti pamati nga impaduyak-yak mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw ti arami dagiti apostoles. Ididemteng ni Pablo iti ili ti Pisidia iti Antioquia. Semrek ti sinagoga ket kinunana. Kakabsat ko, da kayo ang nagtaod ti kapututan ni David, ken da kayo adaduma nga agdaydayaw iti Dios. Da tayo ti nakaitidan ti mensahe ti panakaisalakan. Tasaan nga ammo idi dagiti tattao nga agnaed ijay Jerusalem. Ket dagiti pangulo da ani Jesus ti mangisalakan. Di damet maawatan ti sao dagiti profeta, ang maibasbasay ti tunggal aldaw a panaginana. Nupay kasta, tinungpal da ti sao dagiti profeta, babaen ti panangukumda ken Jesus. Ket uray no awan masarakan da, apakaigapwanan na, makidngan amatay. Dinawat da ken Pilato, apapapatay na. Idi na aramid dan ti amin, ako na tinasantuan asurat, maipapan ken kuana, imbabada ni iti krus sa daintanem. Ngem pinagungar ti Dios. Adu nga aldaw, ang nagparparang kadagiti kinuypuyog na anapan ijay Jerusalem, manipod Galilea. Isuda itan dagiti saksina kadagiti tattao. Ket adda kami ditoy amangyeg kada kayo tinaimbag adamag nga inkari ti Dios nga aramiden na kadagiti amma tayo. Tinungpalnan ita kada tayo akapututan da. Babaen ti panang pagungar na ken ni Jesus kas na ilanad ti maikadwa a salmo. Sika ti anak ko, ita nga aldaw, nagbalinak nga amam. Ti sao ti Apo. Nagiyaman tayo di Diyos.
Sikat anak ko, itangal daw, nagbalinak nga amam. Sikat ti anak ko, ikatangal daw agbalinak nga amam. Insaad ko ti arik, ijaysyon, anasantuan at turod ko. Inpakaamok ti inbilin ti apo. Sikat anak ko, kinunana kanyak. Itangal daw, nagbalinak nga amam. Sikat ti anak ko, itangal daw agbalinak nga amam. Dumawat ka ketited ko amin a nasyon ken ka. Kukwamto ti amin nga adda ditoy daga. Dadaelem ida babaen ti sarukod ko alandok. Burakem to ida akas labanga. Sikat ti anak ko, itangal daw nagbalinak nga amam. Ngarod, da kayo nga ar-ari denggendak. Da kayo aturayen ipangagdak. Agserbi kayo as ibubuteng iti apo. Si pipigerger kayo nga agrukbag ken kuana. Sikat ti anak ko, itangal daw nagbalinak nga amam. Agsao ka o apo, dumdum ngeto'y adipen mo, at daken ka dagiti sa uamaga, itetiyag na nayon na biyag. Alleluia, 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 alleluia. At daken ka dagiti sa uamaka, itetiyag na nayon na biyag. Ti Apo adda kuma kada kayo. As ako mamet kan ka. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ti may pay ken ka o apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, saan kayo amadanagan, wenno mariribukan, mamati kayo iti Diyos, mamati kayo matkanyak, ado ti pagyanan iti balay ni amak, ket innak mangisagana iti pagyanan niyo. Diyak ko maibaga ito'y kada kayo no saan apod no, kalpasan ti papan ko panangisagana iti pagyanan niyo, umay kay to alaen, tapno adda kayo met itiyan ko. Ammoyo ti dalan nga agturong iti papanak. Apo kinuna ni Tomas, saan mi nga ammo no sa dino ti papanam, kasano nga rod nga ammo mi ti dalan. Kinuna ni Jesus, siyak ti dalan, ken ti pudno, ken ti biyag. Awan ti makapan iti ama, no di magnakanyak. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay ken ka o Kristo. Good evening. Taltalo nga mangidaulo ti parokya. Iso ti pamati no sino dagitay maarisit nga agbalin napudno a bukal nga agbalin nga puunan. Iso ti makanunot. Kasta nga talaga ti panagserbi niya. Di mo't no dati agpili kayo ti biniyo kay ikabil mo ket addalat dagitay tumpaw di mat. Nasiyay. Nadamdam mo, lumned da amin. Ngam in the end, tumpaw to dagitay ubaw. Maalayo tikat ko nga sa uwanan. Basta, nadamdam mo ka po, naggana, sa po, nakapaspasikat jiri na nga agserbi. Kabayatan ti panagdalyasan ti panawan, tumpaw to dagitay ubaw. Isudan to ti haan amasagat, isudaya ti kunana nga awan nagyan na. Dagijay ito ti ubaw, haan nga di mat hang agtubo dagijay. Yang kay mga nakarit angat dati baka agtubo aksyak nabagasak baka kung kunayo manan ay adaman nga hangkay adaman nga hangkay nga naikarin baka nabagasak kunayo manan kang delikado. Ala kita antay lata no sinno ti makanunot sinno ti addaan ti kada ya kasla ko mamula deta na sinno ti adda bagas na. Daya laeng I don't require haanak nga agpilit, haanak nga dahil hangko nga sakit ti dete umay mang tuntunton, but sino ti adda bagas na ijay, wano sino ti maiyan anod nga awan ti
Awan tinagyan na. Isugarod nga no, adda tay nagiwaras ti biskwiten ka, haleluya. Kung nadaga, nagaapang kay meten. Gapot adda libre a consultation, napang kay meten. Adda imay nga problema ti biyag, napukaw ka meten. Apaya, tumtumpaw nga rodhaan nga grounded. Da kay la makaawat day jayon na nyo, pay la maawatan, jak maanyamon nyo, tikastak ka na aglinya kayo, tata, martilwak tamuging yon. Tatay, adda na pan minakipiyastaan. Gapot akong celebrada. Mayat mo di kan kanta. Ngam adda agpapaudi. Hindi ka mo no sino dito agpapaudi kanya yung agkanta. Kala ko agsao ka o apo. Kasi ko agsao ka o apo. Dom-dom nga ito'y adipen mo. Adda may sa mariribok nga. Kaabay ko nga padi. Inya di agkan kanta nga kasjay. Anak, baby, amlat na ni concentrate mo ti agkararagan. Agulimak nga minton pa nagkakanta, biruken na lata di. Biruken na lata di mo. Ken ka dagiti sao. Makatitilang mo ngamin. Kaya makatitiling mo ngamin, i-concentrate mo lata aglualag, kararagkan. Makitak tulan ng malpas misa. Pananto ka no sungatan data. So nga nagkanta kayo, lalaingan nyo, tanyo. Mariribok. Manya ti pakariribok ka maya. Anuying talaga maka-disturb, makapapelo kuma. And local term, makapelo ta. Choir kay nga roden, at dapay la agpapabinat mo nga dahi tayo kasla. Iso ti kunak kanya na, i-concentrate mo ti agmisa, makimisa, agmisan, tama mo pampansinan, mariribok. Mariribok nga talaga. Mariribok di puson. Jak amuno. Kas ano na nga apan sinungat no, nabirukan na. Nagkantak, timanawak mga dagos. Sa ludsod. Dadtoy ko na ni Apo Isus. Kadagiti adalan na. Saan kayo ang madanagan when no mariribukan? Ibansag tayo, tibagbagi tayo. Anya dagiti pagdandanagan, anya dagiti pakariribukan. Tatta nga panawin, datayo amin. Individual, iti pamilya, iti community, iti gimong, iti dakdakkel nga parokya, iti pagilyan tayo, iti intero nga sa nga lubungan, anya dagiti pagdandanagan, ken pakariribukan. Tatta, ang dakayo ti agpanunot, nga siya, takanya-kanya tayo pakariribukan. Anya dagiti pagdandanagan, at the same time, anya ti pakariribukan, tatta. Imbaga ni Apo Isus, saan kayo ang madanagan, saan kayo ang mariribukan. Imbaga na kadagiti apostoles na daytoy, uray pa'y di, sakbay pa'y lang nga pumusay ni Apo Isus daytoy sakbay pa'y lang nga matay, sakbay pa'y lang nga agungar, agdanag dan, ado ti pakariribukan dan, kiimbansag na kanda daytoy. No datay mo ti agpanunot, datay isango ni Apo Isus, ibaga na, saan ka ang madanagan, saan ka mariribukan. In the first place, i-identify tayo ngamin, no anya di jay pagdandanagan, kin inya daye pa ka riribukan tayo tatagon daway. Itilubong ti pamati. Da kayo nga daduma. Gapot adda libre a konsultasyon, dayta adda patpataderen na nga simbaanen. Ala adun ti mapan, tadda kan adan sapay biskwit na. Ay po karuprupa kay magayam ti Oreo. Nadala ka pala man nga purawang ka maawis kayo, dahil limog-limog nga nagtamnay nga orange nga. Kasi mo lagayam ti karabaw, isyo ko namon, ubaw nga min dagito upes nga imulam agtapaw da, dagito ti maiyanod. Mawatan nyo di bagbagak tatay, dagito ti nalaka nga, maiyanod. Kagapo mo tadda, libre konsultasyon, adamot kuan, apo, aga-apan damutan, kunak mo, ay mo dagiti best friend ko nga minan, kunak, i-rekomenda kayo nga agpastoral leader idta baro akapilya, kunak mat. Ag mother butler kayo ito, ingkay ito, dalosanan. Ikang kapit recommendation letter, no, dahil nga marinam di jay na dagiti daduma nga, kasanon apo, nagadumat ti umalisan. Apay nga mariribukan kayo.
Basta ilis tayo tanagan na, ano na paano na nagpabunyag, hante punpunan. Laman? Damo nagsublip iman, mabuti nga mapunpon. Mariribukan, madanagan niya, pakadanagan niyo kunak, nunatay data founder, sinuda. Kitaan nyo, dagiti do mga nagkakarit nga pamati, idinatay yung founder ka, nagbiag daya, adaman nagbiag nga, it's not the same as it was. Haan nga kasla idi matay. Ang datamanan, anya dagiti pakadandanagan ti lubong ti pamati, da kami ti lubong ti pamati pagdandanagan mi. Ita Europe kada American kada kuan, bumasit ti mayat nga agpadi. Makapadanag. No awanton ti padi. Sinon tagmisa. Adaman enclosed da nga simbaan ijay ita basta parte ti Amerika ja kamo na nga state. Napanminisaan di obispon totally officially closed dan taawanan ti mapmapan ita nga simbaan no adaman basiten. Ja kamo pagbalinan da nga museum mo no anyan apaya kurang ti padi maawanan abaken ti lubong ti pamati taid tagamin taksan da ti simbaan taksan da kapay ijay pamatim. Iso nga i-declare da, that's the work of the devil mo ta. Ita Europe kada ko, taksan da ka, no anya ti religion nga pagyanam. Iso nga ti ibagada atheist to save them from taxes. Tapno handa nga agtax, ibagada atheist da, ure adda pamati di puso da, handa mapanay di simbaan, iso nga ag-close dagiti daduma. Nga ti pakariribukan da jay, kurang kumirkirang ti bukasyon, iso gar nga ikarkararagan tayo. Sisiyak sa mo tagkarkararag ti parokya mo. Adaman basit la. Kurang. Kumirkirang ti bukasyon. Uri dagiti ti religious life, mamadre. Bumasit na met, may sagpapada. Bumasit met. Anya ba ti pakariribukan ti lubong ti pamati tayo? Dagtan, adda pa'y Satan convention dan, satanic convention dan. Ay Brazil, nabuya tayo mo ita YouTube kada dagita news. Satanic festival. Nagaramid daladawan ni Satanasan, daydayawan dan. Adamo ni Apo Isus ijahayan nga kasla barbasan nan apat dain lupek-lupekan kinugtakugtaran dan. The following day naglayos ti uray lang nga ijay Brazil nagpigsa may sakadakkelan nga layos kanyada. Mostly kano, I don't know according to news. Ang anak nga sigurado nga according to the news. Dagiti aktor nga nang kugkugtar kini Apo Isus mostly kanatay or na disgrasya ijay layos. Kaado ti nagrepent ado ti nagbabawi. Kada nag-message nga kabsat tayo nga marina mo di kinasantuna. Kasano dato yun Apo apay uri ijay nya Boston, US, kada satanic convention, Satan con kunana dayjay. Kuna magkanyada ala numampay kasta choice dagiti napan choice dagiti tattao ngam no garaw ni Apo Dios maminsan la milagro data punasen na amin kaya na punasen na amin data isugod nga nagparang ni Apo Guadalupe taapaya nga nagparang awan ti pamati human offering idaton dagiti ubing nga papatayen. Mapukpukawan mga abak ti nya naganan communism ita Europe nangabaken Russia kadakwan very influential dan anya tinapasamak nagparang ni Apo Santa Maria ijay Fatima nya nagparang ni Apo Santa Maria may sala milagro milyon tinagbabawi kano dayto ti pakadandanagan tayo. Hantay madanagan kin mariribukan at dawagas ti Diyos nga bumawi at dawagas ti Diyos katinto na patag sinon to dagiti nagtalinaed nga napudno kanya mo ti pagdandanagan tayo medyo unag ti pamilya madanagan ka kadagiti anyan to masabayan dagiti abpok father takit kararuam ti salakan mon kano anya ti bayan da kano adam naganak nga mangtara kano awan ala ka aramidam amin nya kabailan daton mo kinapo Diyosen tama ka mo nga mga iwanan anya ti pakariribukan tayo anya ti agda mga pakariribukan tayo dito'y lubong ili mabaga tamatak diya ka mo no apay
Sobrang ata arak, mga ta. Ketalo ti rason ko na ni doktora. Naghatsing ka tinakaro, tabinipinak ka normal mat, 120/70, normal day jay. Nagatsing ka tinakaro, day jay no day papatim dagatsing kan sikas laadamot makuha nga urat. Teo nagatsingak ngamin ka kas la rimorti duadangan di matak blag kuna na ngamin ka. Iso siguro nagatsingak. Iso siguro bay sakin pudot kuna na. Pudot ta uray lang agkuan talaga nga nagpudot. Or no ag cellphone ka nya teraramida. As nagamin og buy-buy ak no daytay ag siesta akon. Iserak di kurtina ta dark. Idepek ami nga silaw ag buyak sa akma ag cellphone no daduma. Madi ko na dapat ka nakalukat hamanjak kami nga ugali. Kamay sapay nga tanay so ti ko nak conforme baka isuda aminan ko naklatamutan. Kanyat pa kariribukak kala ko ori dagiti papadi nga makakita eng pa-check upon loko la dandani ka pumusay ka inya nga rod ko na met. Kada ja mga daya nga anya dagiti pa kariribukan tayo at damo matata. Anya dagiti pagdandanagan launay salunat. Damo sakit tayo amin. Lakaya kun father kun lumakay tayo maamin, bumakit tayo maamin. Sino yati umububing? Jakpay kaya ti birthday tapnohan lang agnayon tatawang ko. No lumakay, bumakay ay suma lang. Masabayan ti pamilya. Anya nga ron no anya ti maaramid. Katipang panunutan na anya ti pakariribukan, haang kay madanagan, haang kay mariribukan, ti saludsod, anya gamin di agdama apakariribukan. Sakit, future, nagiti masabayan, problema, relasyon nga hanga maururnos, ta problema, lumabas la dayta ko nana, labsam laeng, wag kang lalanding, hanggang agyan, hanggang agpalanding itang problema, makaamunto niya po Diyosen. Timot inyablak ni Apo Isus dituyan maudi anya ti kunana hang kayo madanagan ken mariribukan mamati kayo iti Dios. Amerisen tayo. Mamati kayo iti Dios, mamati kayo kanyak hang kay madanagan hang kay mariribukan mamati kayo iti Dios, mamati kayo met kanyak. Nawatan niyo jimbaga na. Di ko mapakadanagan kin pakariribukan tayo tata. Gapot schedule ti adoration. DJ umay agadurar. Iso ko mapakariribukan tayo. Ladarsin tayo ni. Intay agaduraran. Pamati nga rod kin ni Apo Diyosen. Iso ko mati kang runaan apakariribukan tayo. No, naunag mala di relasyon kin ni Apo Isos. No pamati mo ilang os-osto para kin ni Apo Isos. Kano nagpukaw ka, sigurado nagpukaw ka niya pakariribukan, kanam, sapol, hanya ti pakariribukan, jakpay nakalutaw. Nariga mo, no lumangang ka maminsan, gaputi adoration, gadi ka baykat na tayo no bigatin, no, ang kanangan na minsan. Data akarawo mo ka talaga maminsan ka lang aglangan, matay kan. Anya ti pakariribukan tayo, ti kuma number 1. Kunana daytoy. Ala to idealistic mo launay mo ten ang ibagata yo nga ni Apo Isus ngem isu ko maati umuna apakariribukan. Isu ko mati umuna nga pagdanagan no hamo man lama bisita ni Apo Isus. Numadlaw mo nga rumabrabaw jay pamati mo nga hanga umun-unegan di ko mati umuna nga pakariribukan. Diyan mo 2 days, 3 days ago. Narinak matikas diya kala kumadaytay. Diyan mo no crisis mo iti panunot, wano pamati, wano ka nga kaslangay, iti panagrinak ka. Kaslaawan meaning na. Kaslaawan tinamnama. Napana nagmisa jay, mantanas di rabiin, nakapudpudot, sumangput kam idtoy, nabasa. Agtudon sa manan. Simangput kam ti sibilyan sa laang tinagtudo. Gagasa mo dagita nagadungan relihiyon nga agkararag di pa ila agtudo di pa ila mariribok ni Apo Dios na duma-duma lingwahe. Kaya di sumangputak na naglamiis ni. Sobra nga pudot kasla awan namnama ijay. At dagayam idtoy. Iso nga napanak inyan ijay rooftop. Ninananam ko ti puloy na. Adda pa ilagayam na lamiis a puloy. Iso nga kangitingitan ti intero a pudot. Addan to pa ilagayam sumangput nga todo.
Iso da ito ibagbagana, hangkay madanagan oray nakapudpudot. Addan tulat ta, todo na. Hangkay madanagan oray agsaksakit ka, addan tulat ta, iimbag. Hangka madanagan oray na niya mapaspasamak itilubong, addan tulat ta, ginawa. May sasaludsod anya dayjay, mamati kayo iti Diyos. Mamati kayo met, kanyak. Itintero nga lubong. Itintero nga lubong, dagiti pakaribukan tayo tintero a lubong. Tilubong ti pamati, tilubong ti kapya, tilubong ti anyaman ekonomiya, addan tulatta no mamati tayo kinapo Diyos, addan tulatta namnama. Isu da ito ibagbagana dito kakabsat, kasapay kumaa, da kayo nga addad toy, teko nakon, haan nga ipos, nga maiyan anod wano tumtumpaw, da kayo kumamot at ikadwa nga pakakitaan lat ta tinamnama. Hindi pamilyayo. Hopelessan, nagulo, na diyang mawatan, awanen. Da kayo nga adat ti kumamot, ang umay agdaydayo man kinapuisusan ka, da kayo lat ta kuma, ti pakari na anti namnama. Iso da jay, inya pakariribukam, inya pagdanagam, mamati kayo iti Diyos. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo ken dagiti adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten na kumadag iti adaton kadagita imam, Ket may paaya pakidaydayawan, ken pakigloryaan tinagan na, ken kasta metapagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo ipaay mo kada kaasi, taaramida mati unegmi, tinapaypayso ti panakiranod, ti sakripisyo ti ipapatay, ken panagungar ni Kristo. Iti kasta dagiti nailangitan na tarigagayan mi, dagiti nailangitan ti tarigagayan mi, asaan ket ang dagiti naindagaan gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasa kumamet Itag-ayo dagita puspuso yo. at dadan si tag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. May kariket rumbeng. Pudnoon ay amay karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo ibunannag mi.
Apo dagiti pakaidayawam ngem nang runa una iti daytoy a tiempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Takalpasan di panang dadael mo kadagiti banbanag adaan, binangon mo dagiti amin ana idasay, ket iti sidong ni Kristo na isubli kada kami ti biag anain kasigudan. Anan sa ta agrag uti sa ngalubungan, iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar, ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikanta dati imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunada adi agsarday. Santo, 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 Tiyapo at Diyos, dagiti amin aparswa. Di langit ken dagan, napno day di pakaidaydayawan. Hosana iti kangatuan, madaydayaw, ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti kangatuan. Pudno nay Apo abiig ka akinasanto, ket sika ti gubbuayan ti amin akinasanto. Dawaten mi ngaro ti paaymo ta Espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tada ito iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to amay paay kada kayo, ken kadagiti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kenin ka panagungar, Inakam insalakan sika ananubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaisak na piti sangalubungan, ket parayrayam dayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmosayen asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim nang nangruna nga ikarragan tayo ni Valentina. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo metakaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isudaan nakapudno nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesukristo nga anak mo.
Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagarayam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito'y, ti kanen mi ti patinayon ngaldaw. Pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan o manugot ti sulisog. Salakan na kam kahit Dawaten mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Takukom dituray ti panakabalin kandayaw ti agnanayon na din tuag sarday. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo. Kapya nga aggapukan niyak, titad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, nurikat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamet kan. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Kordero ti Diyos, ang may kat karagiti basbasol di lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, ang may kat karagiti basbasol di lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, ang may kat karagiti basbasol di lubong, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingo may kakanyak, namti may salay nga sa mapaimbagton ti kararwa. Apo sikat ibileg mi, Apo sikat di silaw mi, di kamay karing agserbi, Apo sikat di kamang mi. Kas may sa abangan, di namili na aramid di daga, kasta tayo ngagserbi di Apo narugog narasinan mo. Apo sikat ibileg mi, Apo sikat di silaw mi, di kamay karing agserbi, Apo sikat di kamang mi. Ngem day taabanga, numan ba'y naramidi daga, nupalubusan di Diyos grasya na,
ti mga agbalin na bagnos. Apo sika ti bilegbi, apo sika ti silahumi, ti kamay karing agserbi, apo sika ti kamangmi, kas may sa abangang, di namili na aramin di daga, kasta tayo agserbi ti Apo narubok narasinan mo. Kumararag tayo. Aywanam kad Apo, babaen ti dagsardaning ayat mo, dagiti insalakan mo, tapno dagiti sinubot ti anak mo ti panagtutuok na, mairanod danto magipagragsak ti panagungar na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Nagparintumeng tayo. Salutaris hostia, que celi bandis ostium, bella premuntus stilia, narobor fer auxilium, unitrinoque Domino, sit sempiterna gloria, vivitam sine termino, nobis donet in patria. Amen. Iti daytoy managdaydayaw tayo tinasanto na sakramento. Tayo kararagan ti panggap ti simbaan ni Apo Santo Papa. Dagiti intensyones na, dagiti panggap na. Dagiti mangidadaulot takada tayo, ti lokal, dagiti obispo. Sapay kumata, dalata ti anap, tinaunag apamati, ti ragsak ti puso nga agserbi kadagiti tattao na.
Kararagan tayo mat dagiti papadi. Madandalat ako mati nasaya at nga turong mangiwanwan kadagiti tattao. Maiburay dati na uneg a pamati. Kararagan tayo dagiti papadi nga masaksakit. Maririribok. Mauawanan tinamnama. Nagiti maupupay. Sapay kumata ni Kristo ti mangted bileg iti puso da. Ti panagserbida kadagiti tattao na. Kararagan tayo dagiti agnayangay nga agpadi. Dagiti seminaristas. Sapay kumatamari nada ti patag ti agserbi ken Kristo. Madanda kumati na dalos apanggep intensyon nga agserbi ken Kristo. Raman tayo mat nga ikararagan ti panagado ti bokasyon. Ti kinapadi, kinarelihiyoso, ken dagiti kasping na nga pagsaadan. Sapay kumata ti Diyos, nangimula ti pamati, ken ti awag. Nariingan na dagiti maawagan, ket itid dati bagida nga agserbi, kadagiti tattao na ken Apo Diyos. Kararagan tayo ti sangalubungan, maddaan kumati kapya. Nagiti biktima, minagtarigagay ti gubat, maited kumati kapya. Nagiti kakabsat nga daan, agsagsagaba, panagsagaba, ti natural a kalamidad. Dagiti pagilyan nga saanen nga mangrespeto ti biyag. Raragan tayo dagiti pagpagilyan nga mapukpukaw ti pamati nakin ni Apo Diyos. Sapay kumanta ti Diyos ti mangriing kadakwada iti puso ti tunggal maysa. Ket maisubli ti pamati nga agturong ken kuana. Kararagan tayo mati pagilyan tayo. Tamaadaan tayo kuma, tinapudpod no nga turong, mabandi pa nang idaulo, dagiti agserserbi kada tayo. Naimula tinasaya at moralidad, at daantal na, kapya, ken kasmaysa nga na Kristyanwan, na Katoliko, mapagilian dito'y Asya, agtalinaad ko mati pamati ken Kristo, akas pagilian. Kararagan tayo matdagiti ilili tayo. Sapay kuma, tanilat ta Kristo ti kangrunaan iti puso ti tunggal maysa kada tayo. Kararagan tayo mati parokya tayo. Tarkadiosisis tayo. Sapay kumata da tayo, ti pagtuladan tinaunag a pamati. May waragawag kuma ni Kristo, iti panunot sa uken aramid.
Mariin na kumadagiti tattao ti kadda ni Kristo, babaan ti ayat ken tulong tayo. Kararagan tayo mat dagiti kakabsat tayo nga maawanan ti pamati ken Kristo. Dagiti maupupay ken marigrigatan. Mariinada ko mati kaadda ni Kristo, babaan mat laang ditulong dagiti adda ti asidigda. Kenda tayo nga naikkan ti misyon nga agserbi kan kuana. Kararagan tayo mat dagiti amin na masaksakit. Nati agsagsagaba. Kanyaman na sakit. Naipari na ko makadakwada. Nga makikaysada ti panagtutuok ni Kristo. Ket magunod danto ti panagungar. Babaan ti namnama nga ited na. Babaan ti tulong dagiti addaan akam amang tulong kadakwada. Kararagan tayo mat dagiti pampamilya tayo. Dagiti pamilya ang maririribok. Dagiti pamilya nga maupupay. Dagiti pamilya ang masulsulisog. Dagiti pamilya nga mauawananan ti pamatikin ni Apo Diyos. Sapay kumata ni Kristo, ti agari ti puso ti tunggal pamilya. Ni Apo Santa Maria ti agbalin nga ina. Ket maimula ti naunag a pamati, ti panagsisinnaranay, panagiinnayat, panagtitinarabay, panagkaykaysa, kastari gagayan tayo nga agturong ken kuana. Tasapay kumadagiti amin na pampamilya, maipateg ti kaadda ti Dios. Ken tari gagayan na manggunod, ti agnanayon abiyag. Kararagan tayo dagiti amin nga anak. Sapay kumata maibiyag dati kina Kristiyano ti puso ti tunggal maysa. Nga ti masakbayan da agturong iti palipan na kaisalakan. Saan laeng iti nainlubungan nga ragragsak. Kararagan tayo mat dagiti naayat nga tumultulong kada tayo iti parokya. Sapay kumata ti Diyos ti mangtarabay kadakwada. Ipari na kuman ni Apo Santa Maria de Guadalupe ti ayat ken dunguna nga mangup-up kadagiti pakarikutan, pakarigatan, mangtedragsak ken ginawa kadakwada. Kararagan tayo dagiti panggap tayo nangruna ti adda kuma nga pamati ken nauneg nga relasyon ken Kristo.
Agtalek tayo kini Apo Jesus, tanyaman dagiti pagdandanagan, pakariribukan tayo, ipakita na kumati ayat ken dunguna, ket upen na dagito nga pagdandanagan ken pakariribukan tayo. Kadagiti amin na saksakit, agtalag tayo kini Apo Jesus, ikamang tayo kenkwana dagiti amin nga mari-ri na tayo. Iti kamang ti pamilya tayo. Nabanti pan nakabalin ni Apo Jesus, si pari na nakuma, aprusan na. Ited na ti pan nakaagas. Ti Espiritu, ti panunot, ken ti bagi tayo. Manyaman dagiti pakasakitan tayo. Apo Jesus, si katinalaing a doktor, agasam kad dagiti saksakit mi, dagiti kakabsat mi. Apo Jesus, si kati mamagkakapya, bagkakapyaam kad dagiti susik mi, ti uneg ti pamilya, iti gimong, dagiti katrabahuan mi. Apo Jesus, si kati kalaingan nga mga pros, aprosam dagiti pagdandanagan, ken pakarikutan mi, iparinam kad kaayat mo kada kami. Iti lubong ti pamati, iti relasyon, ken tinapod no a panagserbi, iparinam kad kada kami Apo, ti pateg ti panagserbi mi ken ka. Tantum ergo sacramentum veneremur celui et antiquum documentum novo cedat ritui et fides supplementum sensum defectui genitoque lauset jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti abut troque comparsit laudatio. Amen. Amen. Hinted mo kadakwada tinaylangitan na tinapay, ngadaken kwa na ti amin na naimasanana. Kumararag tayo, O Diyos nga iti nakakaskas dawa sakramento, imbatim kadakam di pakalaglagipan mi ti panagtutok mo, dawatin mi ken kaapo,
Ngaipaay mo kada kami, ti panagdaydayaw mi kadagiti nasantuan na misteryo ti bagi kendaram. Tapno may kari kami akan kanayon iti bunga ti panubot mo kada kami. Sikang agbiag ken nagari a Diyos, agraman ti Ama ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon ngawan tinggana. Amen. Di panagdaydayaw ana Diyosan, madaydayaw ni Apo Diyos. Madaydayaw ni Apo Diyos. Madaydayaw tinasantuan anagan na. Madaydayaw tinasantuan anagan na. Madaydayaw ni Kristo na paypayso a Diyos ket napaypayso met a tao. Madaydayaw ni Kristo na paypayso a Diyos kinapaypayso met a tao. Madaydayaw tinagan ni Jesus. Madaydayaw tinagan ni Jesus. Madaydayaw tinasantuan a puso na. Madaydayaw tinasantuan a puso na. Madaydayaw tinapateg-unay adara na. Madaydayaw tinapateg-unay adara na. Madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento iti altar. Madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento ti altar. Madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa. Madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa. Madaydayaw tinaindaklan nga ina ti Diyos ni Maria Santissima. Madaydayaw tinaindaklan nga ina ti Diyos ni Maria Santissima. Madaydayaw tinasantuan ken ti di namulitan apan nakabukel na. Madaydayaw tinasantuan kandi namulitan apan nakabukel. Madaydayaw tinagloryaan apan nakayuli na sa dilangit. Madaydayaw tinaglorya na panakayuli na sa dilangit. Madaydayaw tinagan ni Maria Virhen ken ina. Madaydayaw tinagan ni Maria Virhen ken ina. Madaydayaw ni San Jose anatepel unay nga esposo na. Madaydayaw ni San Jose anatepel unay nga esposo na. Madaydayaw ti Diyos kadagiti angheles ken sa santos na. Madaydayaw ti Diyos kadagiti angheles ken sa santos na. O sakramento na San Juan, hostya na Diyosan, dayaw ken banagyaman, ken ganiyag sarday, ken ganiyag sarday. O sakramento na San Juan, hostya na Diyosan, dayaw ken banagyaman, ken ganiyag sarday, ken ganiyag sarday. Santa Maria. Atuy ka mamino Maria, sira
Ikakaasin na kami, Santa nga ina ti Diyos. Tapno may kari kami kadagiting karkari na Pamiso Kristo nga anak mo kaya na po. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasin ti nasantuan a misa, ken ti panagdaydayaw tayo iti sakramento, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo. Naimbaga rabi tayo amin Apo. Aldaw panagyaman tayo kakabsat, yaay ni Jesus Diyos tayo kenayan. Adunga aldaw di naglakas kanyan, gemday tuyen di mangten kudno aragsan.